أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, моаршал да шуга. Эфире я «Бусалба дина сердало» яха программа. Тахан оаш хьадайта хаттараш хьадеш вай студе хьоашалгӀа венав МагӀалбика университета хьехархо Ваделов Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ӏабдул-Мажид, хьалха передача вай къастача хана вай хьоахадар-кх из, иштта ер хьажола хаттараш хувца дош дар вай, Мажид, хьа низ кхоачаш боараме хьавола, аьттув бале хьавола аьнна. Тахан тха юхь яр Ӏа, тха сий дар Ӏа, Дала сий долда хьа, Дала юхь йойла хьа. ТӀаккха хӀанз керттера хаттар дӀахо хургда вай, Мажид, хьажола лаьца. ХьажцӀа болхаш бола нах шоайла халахетар даккхар, цхьабахачул тӀехьагӀа, цхьа хӀаман тӀехьа шийна халахетардаь сага сатохаргда аз аьнна, хила везаш вий из? Цига дӀавахача халахетар даккхар мишта да, Мажид, фу аргдар Ӏа цох? الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Дала йоах Къуръан чу, عز وجل: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Хьажол яхар довзаш дола, ховш долаш дола бетташ да уж. Цу бетташкахьа хьажол де лаьрхӀа волаш вола саг, цу хьажолгахьа тоам боацаш дола хӀама леладе йиш яц цо, цу хьажолгахьа Далла Ӏоасал лелае йиш яц цо, цу хьажолгахьа нахаца дов дахари, нахаца къовсамаш дахари яхаш долча хӀамах лоравала веза из. ТӀаккха Къуръан чу Дала из хьоахадича, эггара керттера цу хьажцӀа водаш вола саго из оагӀонаш лорае езаш хилар да из. Царех нагахьа санна хӀама цо кӀалдуте, цун хьажол къоабал ца хила, цун хьажол эшаш хила кхерам болаш. ТӀаккха хьажцӀа хьожаш бола никъ хала никъ ба из. МоллагӀа никъ хала ма бий, السفر قطعة من العذاب, никъ яхар Ӏазапах цхьа дакъа да из, йоах. ТӀаккха цу гаьнача, цу бӀайхача мехка дӀахьош бола никъ хӀаьта-вета а хала ба из. Бакъдар аьлча, хьалха вай даьша хьажол деш заманашка хиннача хьажолга хьежача, цу хана хинна ханашка хьежача, дукха аттагӀа, дукха паргӀатагӀа, дукха цхьа аттагӀа болаш ба из никъ. ХӀаьта а дале а, деце а, адам паргӀата мел доал, аьттонаш мел доал, кхы а атто, кхы а чӀоагӀа паргӀато езаш хул-кх адам. Цамдера гаьнарча мехка, цу мехка дӀакхаьчачул тӀехьагӀа цхьацца бахьанаш тӀа гӀолла наха юкъе гӀараш йола, цхьацца сабарах бохаш, цхьацца ийрча къамаьлаш деш, цхьацца тоам боацаш гӀараш йолаш, хӀамаш хулаш нийслу. Цу хӀамах лоравала веза саг. Саг валла ший цӀагӀара аравалалехьа саго лархӀа дезар фуд? Шийна тӀакхаьчача хӀаман сабаре хургва-кх, ший сатохаш хургва-кх, ший вӀаштӀехьа ма долла нахаца гӀар яккхара а, нахаца сатоам баккхара а лоралургва-кх со, ийрча къамаьла лоралургва-кх со, аьнна, иштта нийят даь дӀааравала веза саг, хӀана аьлча нийят дича, цу хӀамах лоравалара сутара хул из цӀалата. ТӀаккха дӀакхаьчачул тӀехьагӀа вӀаштӀехьа ма долла, нахаца къовсам баккхарах а, нахаца дов даккхарах а, хӀаьта-вета лоравала ма везий из, сов долаш дола къамаьлах тӀехьа, дунен къамаьлах тӀехьа лоралургва-кх со, вӀаштӀехьа ма долла Даьла хьоахаварца, Даьла раьза волаш йола, къаьстта цу хьажолгахьа, цу Ӏумратагахьа суннат йолаш йола азкарашца, тасбихьашца, сай багара мотт мошхала бе ба-кх аз, нахаца дунен къамаьл дарах, нахаца тоамаш дахарах лоралургва-кх со, аьнна, иштта нийят доацаш дӀааравала веза, иштта из лораде деза цо. ХӀана аьлча Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ما بر الحج؟ ХӀай Даьла Элча, хьажол къоабал хилари, хьажол кхоачаш хилари яхар фуд из, аьнна, аьлча, дӀа ма аьларий вай, Пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Къоабалдаь долаш дола хьажол Даьлагара цунна бекхам бац, Дала цунна ялсмале ялар мара кхы бекхам бац цунна, аьнна, ма аьннадий вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цига тӀахаьттад цунга из: يا رسول الله، وما بر الحج؟ ХӀай Даьла Элча, из хьажол къоабал хилар яхар фуд из, фу белгало я цун, аьнна, аьлча, цига аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: طيب الكلام وإطعام الطعام. Шин бахьанаца, шин гӀулакхаца хул хьажол къоабалдари, хьажол кхоачаш хилари. МалагӀа ши хӀама да из, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, шаккхе а нахаца дувзаденна долаш дола хӀамаш да. Хьалхардар طيب الكلام, хьай багара Ӏи Ӏа мерза хилар. Хьай багара къамаьл Ӏа чам болаш хилар, цӀена хилар. Тоам боацаш мел долча хӀамах хьай багара къамаьл Ӏа лорадар, нахаца гӀар яккхарах, нахаца къовсам баккхарах лора а венна, нахаца хоза къамаьл долаш хьо хилар е, وإطعام الطعام, кӀал висачоа, эшам болчоа, хьашт волчоа Ӏа хьайгара даа хӀама декъа-декъаш, Ӏа даа хӀама латтарца. Цу шин гӀулакхаца хьажол кхоачаш хул шоана, хьажол къоабал хул шоана, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха боккха лоархӀам еш болх ба из, ший багара мотт тоам мел боацача хӀаманах лорабар е, шийга йолаш йола таро, дӀахо болаш бола, шийца Ӏобаьхка бале, е кӀалхара бале, мискача нахаца из таро екъар е. Имам Ахьмада дийца хьадис да из, имам Хьакима сахьихь да аьннад из хьадис. Дика да. Ӏабдул-Мажид, хӀанз хьай къамаьлага хьоадар Ӏа вайна паргӀато алар. ТӀаккха укхул хоза паргӀато хургья вай мохк хьакхелла 23 шу мара дац. Цхьабакъда вай мехкара кема хьалагӀатта, Мадинате, Макке Ӏодоссаш йола из хилар доккха ниӀмат деций из, Мажид? ХӀанз вай дай дӀабаха беце цхьа хӀама сатувсаш. ВаллахӀи, да, доккха ниӀмат ма да из, вай цун хам бе а ма беза. Вай хам ца бой Дала из ниӀмат карарадаккха тара а ма лу. Вай цу ниӀмата хам бой Дала вай совдоахаргда ма да, доккха ниӀмат ма да из. ГӀаш бахача а, гӀаш дӀабахача шоай дӀакхоачалургболаш хилча, шоаш никъ ца а бехкаш, шоаш дӀа а бахийта цӀабайтаргболаш хилча, гӀаш гож лувзаш цига баха цӀабоагӀаргболаш, иззал чӀоагӀа цу хьажий цӀенца, цу Маккаца, цу Мадинатаца а чам болаш дӀакхелхаб-кх вай дай. Цар даь долаш дола дуӀашта жоп а денна, Веза хинна волча Дала ер паргӀато кхоачаяьй, Веза хинна волча Дала ер паргӀато дӀа ма йоаккхийла тӀехьарча замангахьа, хьажол де аьттув боацаш дале а, е хьажол дарца бала боацаш дале а, ворхӀ шера хьажий цӀен го баккха аьнна саг воацаш латтаргда хьажий цӀа. Цул тӀехьагӀа Веза хинна волча Дала дӀаайдергда из яхаш къамаьлаш доагӀа. ТӀаккха доккха ниӀмат да, Дала ниӀмат карара ма доаккхалда вайна. Ӏабдул-Мажид, ХьажцӀа болхаш бола нах Макка баха ца Ӏеша, Мадинате болх. ТӀаккха цу Мадинате хьикмат, цу Мадинате хьурмат дувц вайна хьа. Мадинат, пайхамара Мадинат аьле оал цох, صلى الله عليه وسلم. Саг хьажол болх цо чакхбаьккхачул тӀехьагӀа Мадинате вахар, Мадината зерат дар суннат да цун, хӀаьта а вай тахан вай мехкара дӀаболхача наха аьттонга хьежжа, цкъа хьалха Мадинате дахе, цул тӀехьагӀа Макка дахар нийслу вай дукха йолча хьале. Цкъа йолча хана, цкъа эггара хьалха Макка хиле, цул тӀехьагӀа Мадинате доагӀаш нийслу. Цкъа йолча хана, цкъа Мадинате хила а хиле, цул тӀехьагӀа Макка дахе, цул тӀехьагӀа юха Мадинате Ӏаш доагӀаш нийслу. Мичча тайпара дале а, Мадинате вахар чӀоагӀа лоархӀаме йолаш йола хоза Ӏамал я из. Пайхамарца, صلى الله عليه وسلم, хьай йолаш йола гаргало Ӏа совъяккхар да из, цунца хьай болаш бола чам Ӏа дӀахьокхар да из. Цхьаболчар оал, хьажола рукнашта юкъера рукн мичай из-м, Мадинате вӀалла ваха веце, хьажол-м кхоачаш ма хулий аьле. Хьажол-м кхоачаш хургда цига денз дӀа, пайхамарца, Даьла салам хилда цунна, хьай йола гаргало юкъе Ӏа гучайоаккхаш яр. Мадинате вахара эггара доккха долаш дола хьикмат фуд? Эггара доккха долаш дола хьикмат пайхамара, صلى الله عليه وسلم, каштаьта а ваха, цун зерат дар да. ХӀана аьлча, пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, Даракъутнечои Байхьакъечои дийца долаш дола хьадис да: «من زار قبري وجبت له شفاعتي». Са каштаьта зерате вена волаш вола саг, цунна са шафаӀат важиб хиннад аьнна. Из хьадис тохкаш, цу хьадиса мел долаш дола наькъаш хьадоаладеш, вай мазхӀабе волаш воккха Ӏалим саг ва, Такъийюддин ас-Субки яхаш воккха Ӏалим саг ва, муджтахӀид хиллал дарже дӀакхаьча вар из аьнна, тӀехьа тӀабаьхкача Ӏалимнаха тешал даьд цо, цу Субкича. Цо «شفاء السقام في زيارة خير الأنام» яхаш духхьал, из пайхамара, Даьла салам хилда цунна, каштаьта вахар, зерате вахар суннат хилар, цига вахачул тӀехьагӀа цига тавассул дар суннат хилар, цун далилаш дувцаш, доккха жай даьд цо. «شفاء السقام في زيارة خير الأنام» яхаш. Иштта цул тӀехьагӀа венав ал-Ӏаллама Ибн Хьаджар ал-ХӀайтами яхаш, вай мазхӀабе воккха Ӏалим саг ва. Цо «الجوهر المنظم في زيارة القبر المكرم» яхаш жай яздаьд. Духхьал цу зерате вахар, цу зерате вахаргахьа доагӀаш дола хьадисаш тохкаш, уж хьадисаш дерригаш даӀиф да, даӀиф хиларал совгӀа мавдуӀ да, мавдуӀ яхаш дола хьадисаш, теша йиш йоацаш дола хьадисаш, бух боацаш дола, чӀоагӀа йоацаш дола хьадисаш да яхаш да из. Хьалха заманашкахьа, тахан замангахьа къаьстта нийслу цу хьадисашта Ӏоттар еш, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, каштаьта вахар, цун зерате вахар харцахьа да лаьрххӀа, цу зерате аьнна хьавахар харцахьа долаш да, иштта Мадинате вахача, Хьай Мадинате вахав хьо, масала, маьждиге ламаз де вахав хьо. Иштта хьо вахача метташка чуоттар-м харцахьа хургдац, лаьрххӀа Маккара ваьнна Мадинате вар, е, масала, хьай мехкара лаьрххӀа Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, каша тӀа хьо вахар харцахьа да, яхаш, хьалха заманашка, тӀехьа тӀайоагӀача заманашка Ӏалимнах нийсбеннаб, царна рад деш, царна духьале еш, цар аьннар харц долаш, цар аьннар харц долга белгалдеш, уж хьадисаш, деррига хьадисаш хьагулдаьчул тӀехьагӀа, уж хьасан дарже хилар, е сахьихь дарже хилар белгалдеш, доккхий жайнаш яздаьд цу хьакъехьа. Из хьадис, «من زار قبري وجبت له شفاعتي» яхаш дола из хьадис хьасан даржага хьатӀадоал из, сахьихь даржага тӀа хьатӀадоал из аьнна Ӏалимнах ба. Са каша тӀа зерате вена волаш вола сага са шафаӀат важиб хургда цунна, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха эггара доккхагӀа долаш дола хьикмат, Пайхамара тӀа а ваха, Даьла салам хилда цунна, цун кашана тӀа а ваха, цун каша «ما بين قبري ومنبري روضة من رياض الجنة», аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Са кашанни са минбара юкъера моттиг ялсмалера бешагӀара беш я шоана, аьннад. Цун равдате ваха а ваха, цун каша тӀа а ваха, цунга салам денна, Ӏа луш дола салам, Ӏа цунга деш дола къамаьл шеко йоацаш Веза хинна волча Дала цунга дӀакхоачашдеш, цо хьога салам юхадерзадеш, цӀагӀа вагӀашехь тӀа, хьай цӀагӀа вагӀашехь тӀа Ӏа цунга денна долаш дола салам хьога цо юхадерзадеш хилча, мел лоархӀаме хургда, духхьал цу гӀулакха ваха а ваха, цун каша тӀа дӀа а этта: «السلام عليك يا رسول الله», могаш-маьрша хилар хилда хьона, хӀай Даьла Элча. Дала Ӏа тхога бусалба дин хьакхайкадаь, бусалба дина чу Ӏа тхо нийсдара, Веза хинна волча Дала тхогара дика бекхам болба хьона. Оаха тешал дукха далла, Дала тхога хьакхоачашде мел аьнна долаш дола хӀама Ӏа тхога хьакхоачашдаь хилар, тхох дог лазаш Ӏа тхона хьехам баь хилар а, Дала хьайна хьатӀа мел дилла долаш дола хӀама тешаме Ӏа дӀачакхдаьккха хилар аьнна, из хоза къамаьл даь, хоза Пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, салам-моаршал кхайкадаь, хӀай Веза хинна вола Даьла, е Пайхамар бахьан долаш гешт делахь сона аьнна, цун каша йисте тавассул даь, хӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах: «ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما». ДӀа цун замангахь хинна болаш бола уж Ӏаса нах бувцача метташка йоах Дала: шоай дегӀамашта зулам даь, Далла уж Ӏаса баьннача хана, хьо волча баьхка а баьхка, хьона гарга Даьлагара гешт дар а дийха, цул тӀехьагӀа Ӏа царна гешт дар дийхача, Даьла тоба деш, гешт деш волча коравоагӀаргма вар царна, йоах Дала. Цудухьа Ӏалимнаха, Пайхамар дийна волча хана, Даьла салам хилда цунна, Пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа къемат ди даллалца, Дала укх Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, даь долаш дола дика да из, йоах, Пайхамара каша тӀа а ваха, Ӏа цун йисте Веза Даьла гешт делахь сона аьнна, цул тӀехьагӀа: «يا رسول الله, со Даьлагара вехалахь сона, Даьлагара гешт дар дехалахь», аьнна, Ӏа цунга гешт дар дийхачул тӀехьагӀа, Даьла гешт деш, къахетам беш коравоагӀаргма ва царна, йоах Дала Къуръан чу. Иштта цун каша тӀа а ваха Ӏа тоба дар а, цун каша тӀа а ваха Ӏа Даьлагара гешт дар дехар а, цунга гӀолла Ӏа тавассул дар а чӀоагӀа лоархӀаме болх ба, Дала гешт дареи, хьа тоба къоабалдареи гаргагӀа да аьнна, тхьовра денз хьабоагӀаш болча Ӏалимнаха шоай жайнашка хьоахадаьд из. Шоай жайнашка хьоахадаь, цу Мадинате вахача, цун зерате вахача, лораде дезаш дола гӀулакхашта юкъера гӀулакх да аьнна хьоахадаьд из. ТӀаккха Даьла Элчан зерате вахар да-кх из? Зерате вахачул тӀехьагӀа. Эггара керттера дар, вай ма аллара, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, каша тӀа зерате вахар да. Цул тӀехьагӀа Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, тешал даь долаш дола, цу чухь даь долаш дола ламаз 1000 ламазал дезагӀа да аьнна Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, тешал даьча маьждиге ламаз дар да. «صلاة في مسجدي هذا خير من 1000 صلاة فيما سوى هذا المسجد», аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Укх са маьждиге деш дола цхьа ламаз кхыдола маьждигашкахьа деш долча ламазал эзарза дезагӀа да шоана, Макка чухь долаш дола маьждиге деш дола ламаз мел доацар, из-м укх маьждиге деш долча ламазал бӀаьзза чӀоагӀа да шоана, аьннад цо. ТӀаккха Макка чухь Ӏа деш дола ламаз кхыдола маьждигашкахьа деш долчул 100 эзарза дезагӀа да хьа, Мадинате маьждига чу Ӏа деш дола ламаз кхыдола маьждигашкахьа Ӏа деш долча ламазал эзарза дезагӀа да хьа. Цу маьждиге ламаз дар, цул тӀехьагӀа Бакъий кашамашка Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, асхьабаш дӀабехка боахк, цун фусам-ноаной дӀабехка боахк, цун цӀен ахӀлой дӀабехка боахкаш дола Бакъий кашамаш зерате вахар, цул тӀехьагӀа Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, гӀазот лоаттадаь долаш йола моттигашка Ухьуде, дӀа Хандакъе, Хьамзат, Даьла раьза хилва, вийна дӀавеллача метташка Ухьуде зерате вахар, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, дин кхайкадаь, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, тешал даьча, Пайхамара хьамсара хиннача цу Мадината зерате вахар, цига, цу моттиге бӀарг тохар, цига Даьла хьоахавар, из да-кх цун доккхагӀа долаш дола хьикмат. Эггара керттера дола. Ӏабдул-Мажид, Хьо хьай хьашт ца хинна ма вий, тӀаккха иштта цига хьашт ца хиннача наха оал-кх из, Мадинатера нах цхьа тамашийна, цхьа иштта, цхьа Ӏимерза ба-кх уж, цхьа юхь йийденна ба-кх уж, аьнна хӀанз. Цхьа геттара чӀоагӀа, цхьацца Маккара, цхьа Мадинатера бахархой бий, цхьа иштта къоастам ба йоах цу хӀаман тӀа. Сенца дувзаденна хет хьона, гӀаза дий из, хьайна бӀаргадайна дий хьона, Мажит? Мадинате ваха вола саг ва, Мадинате, Мадинат дукха кӀаьдагӀа, Мадинат дукха цхьа дега паргӀатагӀа, дега хьамсара а хилар из масса болча наха гучадаьнна да. Масса болча наха зе а зийна, масса болча наха тешал даь хӀама да из Мадинат цхьа атта хилар, цхьа дега хьамсара хилар, из Дала Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, денна долаш дола совгӀат да. Цу Мадинат ахӀлошта Дала даь долаш дола дика да, хӀана аьлча, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дин дӀакхайкаде аьттув боацаш, берригаш Ӏарбий цунна духьал а баьнна, берригаш Ӏарбаша моастагӀчунца из лаьцача хана, из Пайхамар тӀаийца, Даьла салам хилда цунна, шоайга дар цунна дӀа а денна, цул совгӀа цунна тӀом беш, из ве аьнна тӀабаьхка моастагӀашта цунна хьалха шоай дегӀамаш доадайташ, шоай дегӀамаш шоай синош кхоаца а деш, цига Даьла дин хьалдоаккхаш, дакъа лаьца болаш бола, Даьла дина гӀо даь болаш бола ансарашта Дала даь долаш дола дика да из, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Мадинате хьавенача хана, юххьанца ший асхьабашца хьавенача хана, цу Мадинате ухант, лихорадка яхаш лазар хиннад цига, арахьара тӀавена вола саг атта воахалуш хиннавац. Дуккха асхьабаш метталийгаб, Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва, Билал ибн Рабахь аль-Хьабаши, дуккха асхьабаш метталийга, да ераш жимма са хиларга болабе хьо аьнна хеташ, наха царех дог диллал иззал чӀоагӀа цу Мадинатера ха оттам, Мадинате фу чӀоагӀа хала даьнна хиннад цун. Цига Ӏаишата, Даьла раьза хилва, Ӏаишата, кхыбола асхьабаш Пайхамара тӀа а баха: «Я РасулаллахӀ, иштта чӀоагӀа халача хьале ба-кх асхьабаш», аьнна, аьлча, цига Пайхамара дуӀа даьд, Даьла салам хилда цунна: «اللهم حبب إلينا المدينة كما حببت إلينا مكة وأشد منها». ХӀай Везан Даьла, Макке Ӏайха тхона дукха езарах тарра, цу Маккел чӀоагӀагӀа дукха езаш я Мадинат, дукха еза ялийталахь тхона, «وبارك لنا في مدنا وفي صاعنا», укх Мадинате тха муддагахь, тха соӀагахь тхона беркат делахь, аьнна дуӀа даьд цо. Цул тӀехьагӀа Дала цун дуӀайна жоп а денна, цу хана денз царна бусалба наха дукха езаш, хьамсара йолаш, цул совгӀа малейкаш лораеш, тӀехьарча заманга Даджала тӀехьа цу Мадинате чувала аьттув хургбоацаш, цу хана денз царна из Мадинат лораеш хьайоагӀаш я. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Мадинат ахӀлошта тӀа кхерам тесса волаш вола саг Дала хи чу Ӏотесса долаш дола тух лоалаш санна лоалаваь дӀавохкаргва из, аьнна, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тесса кхерам ба из, бусалба наьха тарихагахь, тхьовра денз хьадоагӀаш дола тарихагахь зийна цу Мадинате кхерам ийца, тӀом ийца тӀаваха волаш вола саг Дала дукха ха ялале вохавеш хьагуш я аьнна дукха моттигаш я тарихагахь. Ӏабдул-Мажид, тхьовра хьай къамаьл деча хана Ӏа Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, зерате вахар, цун тавассул дар аьнна хьоахадаьр Ӏа. ХӀанз юха кердадаккха вайна из, наха ца ховчарна из тавассул яхар фу яхар да, цига дӀатӀаваха алар. Тавассул яхар Дала Къуръан чу йоах: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة». ХӀай иман дилла нах, Даьлах кхералаш, Даьлага тӀабодаш никъ лахалаш шоашта. Из тавассул фуд аьнначул тӀехьагӀа тахан мел Ӏаса вале а, мел дукха къинош даь вале а, Даьлага дуӀа де аьнна Дала пурам деннад хьона, Дала дуӀайна жоп далар сатувс вай, мел доккхий мара къинош деце, шийга тоба дича, шийга дуӀа дича, Даьла тоба къоабалдеш, дуӀайна жоп луш ва. ХӀаьта а дуӀа сиха жоп луш хилара шартӀаш хьоахадаьд Ӏалимнаха. Цу юкъера эггара керттера, эггара лоархӀаме болаш бола бехкам ба хьарам хӀамах саг лоравалар. Къаьстта хьарам кхачах саг лоравалар. Ший шин кулгаца хьанал хьабаьккха болаш бола кхача из буаш хуле, дуӀайна жоп далара гарга хургва из. Нагахьа санна хьарам кхача из буаш вале, дуӀа жоп ца далара гарга да цун. ХӀана аьлча хьадис да-кх Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, вай яхача передаче белгалдаьккхадар из, цхьа къонах хьоахавир Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Ӏарафате вена, Даьлага хьесталуш дуӀа деш. Цига Пайхамара аьннад, Даьла салам хилда цунна: «فمطعمه حرام وملبسه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له». Даар хьарам хилча, дувхар хьарам хилча, малар хьарам хилча, тӀадувхаш дар хьарам хилча, хьарам кхачах кхеваь хилча, мишта жоп лургда цунна Дала аьнна, аьннад аьлар-кх Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха тахан дуккха къинош даь хиларца, дуккха Ӏаса вийна хиларца, Ӏаш буаш бола кхача хьарам хиларца, Даьлага дуӀа дича, Дала шийна жоп ца луш, ше витар кхераш, Дала ший тоба къоабал ца дар кхераш, саго юкъе оттаву пайхамар, Даьла салам хилда цунна, юкъе оттаву цо из, хӀай Веза хинна вола Даьла, е пайхамара духьа, укх пайхамара духьа гешт делахь сона, аьле оал цо, Дала ший дуӀайна жоп лургдолаш. ТӀаккха каша тӀа тӀавахача, масала, «Я РасулаллахӀ, со Даьлагара вехалахь», аьле оал цо. Из къамаьл Дала элчанна, Даьла салам хилда цунна, дӀа а хеста, цу элчано, Даьла салам хилда цунна, из Даьлагара вех, тӀаккха Дала цунна дуӀайна жоп далара Даьла гарга хул. Из тавассул, цу тайпара тавассул дар, Везан Даьла, е пайхамара духьа гешт делахь сона, аьнна алар, е пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, «Я РасулаллахӀ, Даьлагара вехалахь со», аьнна алар, из кхалхачул тӀехьагӀа, цунгахьа башха баьнна моттиг я. Ӏалимнаха башха баьнна моттиг я, хӀаьта тхьовра денз царна хьабоагӀаш бола диъ мазхӀабех болаш бола Ӏалимнаха, къаьстта ворхӀлагӀа, бархӀлагӀа долча бӀаьшера чу хьакхаччалца болча Ӏалимнаха юкъе цу хаттаргахьа башхо ца хиллал, цар барт кхеттал, иззал чӀоагӀа мегаш долаш, жайнашка Ӏохьоахадаь долаш хьаденад из, хӀанз тӀехьарча замангахь цу тавассулах гӀерта аьнна нах болабеннаб, хӀаьта уж гӀерташ бале а, цар тӀатовжа моттиг ма йий, цар цхьацца далилаш дӀахьакхувлаш, вай тахан из тавассул мегаш да яхачарех а да, из тавассул деза да яхачарех а да, из мустахьаб да яхачарех а да, из мегаргда, из хоза болх ба аьнна, аьннараш боккхий Ӏалимнах ба. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, хьайна дале Ӏа юкъе оттаваь, Даьла Элчанга Ӏа хьай вехийтар, е хӀай Веза хинна вола Даьла, укх элчан духьа гешт делахь сона, е укх элчан духьа са дуӀайна жоп далахь, аьнна алар да-кх из тавассул яхар, лоацца аьлча. Ӏабдул-Мажид, вай хьалха программага хьоадар из ваӀда лаьца, из саг йодаяр ваӀда вай мехка яхалар. Цхьабакъда иштта ваӀда даьй вай, саг йоалаеш волча сага кӀезига аьттув хургйолаш вай мехка, из йоалаяр, дӀаяхийтар халаш доккха доацаш. Из 40 тума йоалаяр урда лургдолаш, цу хӀаман тӀа хӀанз иштта саг дӀаяхийтар, саг хьайоалаяр бусалба дино мишта дех из, мишта аттар дех из Дала, фу аргдар Ӏа цох? Саг дӀаяхийтар, саг хьайоалаяр тахан дунен чу хиланза даргдоацаш, Дала Ӏооттадаь долаш дола суннат да-кх из, Адам пайхамара заманга денз, Даьла салам хилда цунна, хьа а доагӀаш, къемат ду даллалца дӀадаха дезаш, пайхамара, Даьла салам хилда цунна: «تناكحوا تكاثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة حتى بالسقط», аьнна. Саг хьайоалаеш хила, дӀаухийташ хила, из болх хьаала сам-баккха. Хьа дукха а хила, хьа де бале, кхоана къематдийнахьа шуца кхыдолаш дола умматашта доаккхал де дезаш ва со, аьнна. Цу шун дукхалца кхоана къематдийнахьа кхыдола умматашта доаккхал де дезаш ва со. Ха ялалехьа, данна Ӏадаь долаш дола бераца тӀехьа кхоана къематдийнахьа кхыдола умматашта тешал дергда аз, доаккхал дергда аз, аьнна, цу кхыдола умматашта хьалхашкара. ТӀаккха саг дӀаяхийтар, хьайоалаяр, из болх хьаала сам-бац, из аттача ца баьккхача. ВӀаштӀехьа ма доал из аттача ца баьккхача, из пайхамара, Даьла салам хилда цунна, пайхамара, цун асхьабаша из болх атта баь хиннаб, атта лелабаь хиннаб, шоай, масала, йоӀ яле, йиша яле, мар дӀаваьнна, из йисачул тӀехьагӀа, цун Ӏиддат чакхдаьнначул тӀехьагӀа, моллагӀа саг йоалае хьашт волаш вола сага дӀанаӀарга бахе, са йиша е са йоӀ дӀаюгае аьнна аллал, иззал чӀоагӀа атта лелабаьб цар из болх. Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба йоах, Даьла раьза хилва, ший йоӀ Хьафсата мар дӀаваьннача хана, цун мар дӀаваьннача хана Абу Бакр Сиддикъа, Даьла раьза хилва цунна, наӀарга вахар со, са йоӀ дӀайига хьайна. Цул тӀехьагӀа Ӏусман ибн Ӏаффана, Даьла раьза хилва цунна, фусам-нана Рукъайят дӀаяьннача хана, цунна наӀарга ваха, Ӏусман, са йоӀ мар воацаш йисай, из маьре дӀайига хьайна, аьлар аз. Цо йиганзар из, вас хилар сона цун, цунах вас хилар сона, пайхамара наӀарга ваха, Даьла салам, я РасулаллахӀ, иштта Абу Бакрага аьннадар аз, Ӏусманага аьннадар аз, са йоӀ дӀайига аьнна, баьшанзар мотт сона-м уж, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа цига пайхамара аьннад, Даьла салам хилда цунна, хьа йоӀа Ӏусманал дикагӀа волаш вола мар кийчваьв аз, Ӏусмана хьа йоӀал дикагӀа йола фусам-нана кийчъяьй аз. Хьа йоӀ Хьафсат Ӏа сога маьре хьаяйта, са йоӀ Умму Кулсум аз Ӏусманага дӀайохийтаргья, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Иззал чӀоагӀа атта хиннад цар саг дӀаяхийтар, хьайоалаяр. Луш дола урду пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цаӀ саг йоалаяь яц, е цаӀ дӀаяхийта яц, 500 шайнал лакхагӀа урду даьккха. 400 шайгара дӀадолалуш, 500 шайга кхаччалца хиннад цар лоаттадаь долаш дола урду. ТӀаккха хьадис а да пайхамара доагӀаш, Даьла салам хилда цунна, урду лохагӀа мел да, урду кӀезигагӀа доаккхаш йола кхалсага беркате хургья шоана, аьнна. Из пайхамара аларал совгӀа, Даьла салам хилда цунна, тхьовра денз царна зе а зийна, из хьагучадаьнна, вайна латташ хӀама да, тахан вайна хьабӀаргагуш да, из доккхий зенаш даь, йоккхий кураллаш яь, халача даьккха хьадаь долаш дола зоахалол, из мел сиха дувхе, из мел чӀоагӀа чам боацаш доале дукха ялехь. атта чудаьккха, атта хьадаь долаш дола зоахалол, нах цох кхарде а, тӀехьа тӀайоагӀача заманга из мел беркате хул а, цох мел доккха беркат доал а, цун тӀехье мел беркате хул а, вайна тахан хьабӀаргагуш ма дий из, оал дувца ца дезаш. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха из саг хӀанз, тӀехьарча хана цхьа даьржад ала йиш йолаш да-кх из, хьалха дукха боккхийча наха дӀа а язбаьб-кх, дукха боккхийча наха дӀадийхад тхо къамаьлаш. Цар заманга хӀанз мо иштта саг йитар сол чӀоагӀа маьрша даьнна дацар из. ХӀанз тӀехьарча хана из маьрша далар дий, хийца саго саг йитар яхар из. Цхьа бокъонца, цхьа лоадам боацаш беса вита ахар из. Цу хӀаман тӀа дий хӀанз, мишта да из, харц хет хьона, Мажид, фу аргдар Ӏа цох? Саг йитар яхар Дала мого а даь, Далла ца дезаш дола хьанал дола хӀама да. أبغض الحلال إلى الله الطلاق. АллахӀа эггара гоамагӀа долаш цо хьанал даь долаш дола хӀама саг йитар да. Иблиса, عليه اللعنة, эггара дукхагӀа дезаш дола хӀама мар-сесаг эгӀабаь, из сесаг цунга йитийтар. Из мар-сесаг эгӀабаь, царна юкъе вас а яьккха, царна юкъе дов а даьккха, цул тӀехьагӀа цо из йитталца паргӀатадалац йоах иблис. ТӀаккха тӀехьарча заманга из даржаш да аьннад, из тахан даьржа а даьржад. Даржара бахьан фуд, хӀанз аз ма аллара, шайтӀан каялар да. Саг сихвенначул тӀехьагӀа, саг эгӀазвахачул тӀехьагӀа, ший кхетаман, ший сакхетаман доалахьара вала йиш яц, шайтӀан кара ваха йиш яц. Сатоха деза цо, сабар де деза цо. العجلة من الشيطان والتأني من الله. Сихо шайтӀагара я, тем, сабар Даьлагара да, аьнна. Цу кхалсага цхьа бехказло йоалаяь, цу кхалсагара гӀалат даьнна дале, Даьлахьа, гӀалат ца воаллаш со а вац-кх. Укхун гӀалата гешт де деза-кх аз. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, استوصوا بالنساء خيرا, кхалнахаца дика хила аьнна, аьннад-кх. ГӀалат ца долаш пайхамара, Даьла салам хилда цунна, фусам-ноаной хиннабац, цо са дитта хилча, сол дикагӀа бола къонахаша са диттача, аз хӀана тохац са, со гӀалат ца доаллаш ва аьнна, бехказло йоалаяь цу кхалсага, сабар даь са а теха, из Ӏийча, Дала цунна тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа цун вахар беркате дергдар. ТӀаккха ше Ӏенне ца Ӏеш из юташ хилча, цкъа йитар, цкъа йита Ӏера суннат дар цу сага, цкъа йита Ӏера. Вай фу ду аьнначул тӀехьагӀа, тахан эгӀаздахачул тӀехьагӀа кхозза цӀи тосс, эгӀазвахе, кхозза цӀи а тассе, йита а йите, цул тӀехьагӀа ши бутт, кхо бутт балале, деналлагӀа вийха а вийхе, из кхалсаг юхайоалае гӀерташ, укх мехка мел волаш волча Ӏалим сага чакхвоал, кхозза йитай аз, юхайоалае йиш йий аз. Юхайоалае йиш йий аз, яхаш. Йиш яц, йиш яц, йиш яц аьлча, кхоачам боацаш, из йиш я аьнна аллал, из аллалца шийна цаӀ хьалаха а лахе, жоп дӀадаларгахьа, майра волаш вола, сиха волаш вола цаӀ хьалаха а лахе, из йиш я яхаш дола жоп шийна хьа а даьккхе, цул тӀехьагӀа из юхайоалае, Даьла раьза воацача тайпара дӀахо вахар дӀахьу. Из вайна тахан хьабӀаргагуш латташ чӀоагӀа ийрча сурташ да. Цамдера цу балхах чӀоагӀа лорабалаш бакъахьа дар, чӀоагӀа сатехаш, сабар дича, бакъахьа дар, кхыдеррига дӀадаьлча, Далла гоама а болаш, иблиса дукха безаш из болх хилча, тӀаккха хӀаьта-вета лорадала дезар вай цох. Веза хинна волча Дала сиха далара, шайтӀанна товр дара Дала лорадолда вай. Амин. Ӏабдул-Мажид, Даьла раьза хилва хьона, Дала сий долда хьа. Хоза хаттараш хьадешара, хоза хьехам бар Ӏа. Хьамсара вежарий, йижарий, аз йоах кердадоаккхаргда, тахан вай студе хьоашалгӀа венавар МагӀалбика университета хьехархо Ваделов Ӏабдул-Мажид. Къахетам болча Дала вайла деза, вайла даша дӀадаха Дала иман, ислам, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.